This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hanga Friday vibe song hai na lam suru ni YouTube channel and no like ham to man kam guru no master and no like ham da ham da comment khai sari ga tini ang tam ni video sanam kan rok thumbnail tai ta chulu kan kam kan sema kana okay ngai video no busang seng lanya sekang norok jurin dara bisung ni big fan hanga ka video like hen ta bukde and juri no norok tini KSM song ni team ni big fan hanga ka video no share khain ta bukde hunke norok judi no kongal team ni big fan hanga ka ani channel no subscribe khain ni ta pokdi hanga ka norok jotoni ni big fan hanga ka video no like subscribe and share jodono khadi hanga ke norok dara surya ni blog kam gon nom khana baya chani blog bo kam kan nok mang khana iko sindara bisoni team sindara surya song team kongal team tai ko nge KSM team sindara loskri song tai dara kuchi song phajak nake borok tinjona team no ang pulia nugir puru mane YouTube nugir puru ang khwan soka borok dol khimilugui short film khajana kenani gang onek khushi jak wow bas kasi ko sindara bisong se entertain khajong sindara surya song se entertain khajong ko sini KSM song team se entertain khajong naga borok tinjona team se ek khe nukja kha borok tinjona team se ek khe short film khajana kya onek tebo khushi nai ang wan soka angke olo ang video najana je saiman ka borok kaise event thanglai mani se ambo hotat cha se mane invitation jagai nai borok mane amake mala gila khamo amake hotat cha invitation jagai se borok thanglai nai mala jakha yam haisibu ang tobo borok ne ek khe nugui onek khushi kha Enggak nor buying jaka comment khasari sini dara sungno ek khe nugui ang to onek khushi kha bo sause sai se kulpalia garo ang tegi sim missing jaka oro tabo iko kese song team tipra hato ke song team sindara sangar song ni team borok to tebo khushi jaka ma ang tobo tinta team malakha ek angkha mane borok no ek khe nukha short film borok no mane alda khamang se onyo khunumani tobo tini borok no ek khe nugui ang to onek khushi jaka amo saisi kulpalia taibo mane ko sini tipra hato ke song kese dar sang song no borok tong tebo mane teb tong thokam tebo aram nang jakhamta borok no alla khali mani dol khe ek khe nugo tebo mane aram nang jakhamtang ke norok buda mane oro kese song tai tipra hato ke song dar sang song tong khe aram nang jakhamu comment khasari gang to onek khushi kha amo saisi kulpalia ke future bo borok ni team mane tabo alda borok to onyo yedebo short film khani rok borok no ek khe kaisa short film ba movie rok mane ek khe tra nungno amo future of to saimia to ang to musungo nainani to borok future o kaisa suk film rok khaiteng hnai aga tin baga asno to aro malani next video gato sini ko borok ni ek khe khalimen video nang nong no bebno bongni video link and description ni na thangibo naiman tin baga asno tata